Хӕдахуыр сфӕлдыстадон къордты разамонджытӕн сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц фестиваль Амраны рухсы аразджытӕ. Абон абалц кодтой Кировы районмӕ. Театралон мадзалы райдианмӕ нырма дыууӕ къуырийӕ фылдӕр ис. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Цавӕр фарстатӕ сӕвзӕрд къордты разамонджытӕм ӕмӕ фестивалы сӕйраг нысан цӕй мидӕг ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Кировы районы хӕдахуыр сфӕлдыстадон къордты разамонджытӕн сӕрмагонд ахуыртӕ. Фестиваль Амраны рухс архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ рӕзы, спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ раст куыд сӕвӕрын хъӕуы, музыкалон ӕгъдауӕй хуыздӕр цавӕр уацмыс сфидаудзӕн. Фарстатӕ бирӕ, хӕдахуыр къордтӕн баххуыс кӕнынмӕ фестиваль аразджытӕ алыхатт дӕр вӕййынц цӕттӕ. Равдыстам сын цыдӕр равдыст, упражненитӕ кӕй хонӕм, актеры, актеры дӕсныйады упражненитӕ равдыстам ӕмӕ аныхас кодтам ахсджиаг фарстатыл. Цӕудзыстӕм районтӕм, алы районмӕ дӕр цӕудзыстӕм, алы район дӕр нӕм уыдзӕн иу бон, кӕцы, кӕцыйы кӕсдзыстӕм къордтӕм, сӕ равдыстытӕм ӕмӕ хуыздӕрты равзардзыстӕм, кӕцытӕ ацӕудзысты финалмӕ. Ӕмӕ йӕм сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи уыдис ӕнтыстджындӕр, уыдон. Фестивалы фыццаг къӕпхӕн райдайдзӕн иуӕндӕсӕм мартъи. Уӕд ӕвзарӕн тур райдайдзӕн республикӕйы районты. Архайджытӕ ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц, зӕгъӕм, Ираны скъолайы ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ урокты фӕстӕ кусынц сӕ цӕттӕдзинадыл. Фестивалы архайынц ӕрвылаз, 2000 азы бацахстой фыццаг бынат. Ацы аз дӕр сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ сты цӕттӕ. Цӕттӕ кӕнӕм Амыраны фӕндонмӕ, Амыраны хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ дыууӕ равдысты. Иу дзы у Дӕ фыды коммӕ кӕс, иннӕ та у Дыууӕ хъӕуккаджы. Сывӕллӕттӕн цымыдисаг сты, кӕйдӕр загъдау, уыцы равдыстытӕ хъӕугӕ дӕр сӕ кӕнынц, уый тыххӕй ма сӕ ахуыр кӕнынц ӕфсармыл, ӕгъдауыл, йӕхи дарын куыд хъӕуы, канд адӕмы ӕхсӕн нӕ, фӕлӕ ма сценӕйыл дӕр. Стод ма дзы стыр ӕнтыстдзинад та уый у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ иронау кӕй дзурынц ӕмӕ иронау кӕй ахуыр кӕнынц ныхӕстӕ ӕмӕ иронау кӕй ӕвдисынц сӕхи сценӕйыл, уый. Скъоладзауты ныхӕстӕм гӕсгӕ цы равдыстытӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдоны руаджы уӕрӕхдӕр кӕны театралон аивады дунемӕ сӕ фӕндаг. Сывӕллӕттӕ ӕмбарынц алы ныхасы арф хъуыды. Вӕййӕм алкӕмдӕр хъуамӕ нӕхи равдисӕм, фӕлӕ Амыран махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, тыххӕй ӕмӕ уым ахуыр кӕнӕм нӕ ирон ӕвзаг, ӕмӕ нӕ исчи куы бафӕрса, цӕмӕ цӕуы махӕн Амыран нӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъдзыстӕм тыххӕй ӕмӕ уыцы конкурс у нӕхи взагыл ӕмӕ йӕ хъуамӕ ма йӕ рох кӕнӕм. Амраны архайын ӕз ме къласӕгтимӕ ӕмӕ мах алы аз дӕр афтӕ фӕцӕуӕм Амранмӕ. Мӕнӕ Амран ахуыр кӕны ӕгъдауӕн нӕ культурӕ цӕмӕй макуы фесафӕм ӕмӕ йӕ не гъдӕуттӕ макуы ферох кӕнӕм. Равдыстыты аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты ирон ӕвзагыл. Фестивалы сӕйраг нысан у архайджыты базонгӕ кӕнын ӕмӕ сын бауарзын кӕнын ирон драматурги. Сӕйрагдӕр та ӕвзаг сафын ма бауадзын. Пелиты Сабинӕ, Бжыккаты Аланы, Ирыстоны хабӕрттӕ.